Hello, ako hi Faith. Tara, pag-aram kita. Pag-aadman naton yana an tunog nga ha. Andam na ba kamo? Maupay. Ini an letra nga H. Dako nga H, guti nga H. An tunog, ha. Siring daw, ha. Maupay. Kitaa ini nga ladawan. Mga hayop ini nga iginhuhulagway sugad nga reptilya. Ano an ngaran han reptilya nga nagtitikang ha tunog nga ha? Chameleon? Bao. Iguana. Halas. Buaya. Paguto. Tuko. Makarit. Hibaroan ta liwat an iba pa nga pulong nga nagtitikang ha tunog nga ha. Hawla. Harina. Hadi. Higot. Hamba. Hiyom. Harigi. Harok. Helmet. Higdaan. Hangga. Buhaton naton ini. Lidungi an ladawan nga nagtitikang ha letra nga H. Luwasa an nauuna nga tunog ngan ngaran hito. Andam na ba kamo? Okay. Ha. Hadi. Ha. Hadi. Kamo liwat, mga sangkay. Ha. Halas. Ha. Halas. Kamo liwat, mga sangkay. Ha. Hiyom. Ha. Hiyom. Kamo liwat, mga sangkay. Ha. Helmet. Ha. Helmet. Kamo liwat, mga sangkay. Makarit! Hinbaroan naton yana an pipira nga pulong nga nagtitikang ha tunog nga ha. Sugad han hawla, hadi, harigi, harina, hamba, higot, hiyom, helmet. Halas. Hangga. Higdaan. Harok. Damo nga salamat han iyo pakig-upod ha akon. Bye-bye!